Poloniyanıñ eñ küçük milliy cemiyetlerinden biri, musulman tatarlar, Poloniya ve Ukrainanıñ umumiy tarihınıñ pıtaqlarından biri ola. Altı asır evelsi zemaneviy Poloniya territoriyasında yerleşken tatarlar zemanege qadar Bağçasaray ve Aqmescit ile bağ tuta edi. Kıyivde Poloniya tatarlarınıñ adetleri ve zemanesine bağışlanğan sergige mühbirlerimiz barıp keldi. Büyük Litvan knâzlığında on dörtünci asırnıñ soñunda knâz Vitovtnıñ sayesinde tatarlar yerleşken edi. Öz arbiy mearetinen nam qazanğan tatar askerleri knâzniñ ordusına destek bere edi. Z tradycji tatarskich pochodzi też nazwa ułani. Tatar adetlerinden ulan sözü kele, leh atlı askerleriniñ eñ belli unvanlarından biri. Ulan yaş oğlan demek, amma bunıñ ile asılzadeler tabaqasınıñ unvanı da edi. Diniy üriyetine dair kefalet alğan ve topraq aqlarını elde etken tatar arbiyleri Reç Pospolitaya topraqlarında qalıp yaşadı ve memleketniñ içtimaiy-siyasiy ayatında faal sürette iştirak etken. Polskiy tatarı bralı uçast u. Poloniya tatarları lehlerniñ öz devletligini ğayrıdan tiklemek ıntıluvında iştirak ete edi, Poloniya oğrunda küreşe edi. 1410 senesi Grünveld civarında olğan küreşten başlap, soñra Poloniya isyanlarında, leh-bolşevikler cenkinde, Ekinci dünya cenkinde de iştirak ete edi. Ukrainanıñ paytahtında taqdim etilgen müzey fotoresimleriniñ sergisinde Poloniya tatarlarınıñ keçmişi ve zemanesi, medeniyeti ve tarihiy şahısları aqqında bilgi berile. İlk ziyaretçilerden biri Mustafa Osmanov, özü qırımlı, şimdi Çehiyada tasil ala. O emin ki, qırımtatarlar qayda olsalar da biri-birini desteklemek kerekler. Ya znayu, est takoy Umer Adamanov. Bilgenime köre, Umer Adamanov degen bir şahıs bar, Poloniya territoriyasında partizan edi, atta Poloniya qaramanı olğan edi. Em de onıñ tarihi pek belli degil, onı leh tarafından bilmege ister edim. Bugünki künde Poloniyada 5000-ge yaqın musulman tatarlar yaşamaqta. Poloniyanıñ qırımtatar cemiyetiniñ temsilcileri dey ki, bu halqnıñ medeniy destekke ihtiyacı bar. Poloniya tatarlarınıñ büyük parçası deyler, bizim tamırlarımız Qırımdan, qırımtatarları Ukraina devletiniñ bir parçası olaraq, biz Polşa, Poloniya devletiniñ bir parçası olaraq qomşulıqta çalışıp, bir-birimizden daa ziyade çeşit türlü leyhalar, çeşit türlü inisiativalar ayatqa çevirip, daa yaqınlaşa bilemiz, deyler. Olar bizge bugün, bilesizmi, nasıl, bizden yardım soraylar. Biz ise bu yardım qolumıznı olarğa uzatmağa kerekmiz. Ve eñ esası ve eñ birincisi, bu tilni ögrenmege yardım etmek kerekmiz olarğa. Medeniy işbirlikniñ şekillerinden biri bu kibi sergilerdir. Kiyevdeki taqdimden soñra vesiqalı fotoresimler Ukrainanıñ başqa regionlarında numayış etilecek. Bu sergini Lutsk, Ostrog, Rivne ve Ternopolde kösterecek olamız. Onı anda endi bekleyler. Bugün başlanılğan sergi turnesi tek başlanğıçtır. Kiyevdeki Qırım evinde sergi aprelniñ altısına qadar çalışacaqtır.